Biharni thungrungni uklugo kaisa nangkokmani sursamungni kokmukomo engkha hastrewo shalkolokni ulo Mantri Okrani achukthaio achuknani bagai swmai tangkha Samrat Choudhury obono poila Bharatiya Janata Party ni bisingtei o slaijakmung hapang sibi slaijakliya hasteni thinangni naharmung rokno teibo fiogei rekha ketal sukmung Strangshal fungo patnani lukbogono kaisa hohom dodom pandani bisingtei Biharni Tripura Mantri Okrani swmai tangkha Samrat Choudhury bono swmai tangrekha hastefa Soyod ata hasnai मैं सम्राट चौधरी ईश्वर की शपथ लेता हूँ कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण रखूंगा। मैं बिहार राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक और शुद्ध अंतःकरण से निर्वहन करूंगा। Samrat Choudhury by Baksha Janata Dhalni Kotawa Bijay Kumar Choudhury Day Bijendra Prasad Yadav swmai tangkha Deputy CM ni swmai tangkha Boro Ketal NDA hapang khamani bagai Mantri Sabhao tabukbo thamchitham achukthai bukcha tongmani bagai jutno tei thungrungni thinangni funuk mungno tei kok bukrai buchugo sogoi kha tabuk o swmai tangma pandao manjakha JP Nadda Chirag Paswan tei Jitendra Maji khobai kusu kotor netarokno Obo NDA jutni fan funuknani khoraimung hinei wansuk jakha Parliament ni Rajya Sabhao chongjakmani ulo sakhamia berei achukthai yakarkha salkolok romoi Mantri Okrani achukthaio tongnai Nitish Kumar bini o achukthai yakarmani ulo Bihar hasteni thungrungo slaimungni lama chakha tei BJP ni hapang khana shef mankha Samrat Choudhury ni oyapri Barmani BJP bodol warthani kaisa shef mankha hinei wansuk jakha haipano abubai baksa hapang tuidulna rungmari tei jot hapang no kerak khai tonithani kotor amchukmung tongo ketal Mantri Okrani bwskango rang thongni bwkhak tei uklugo klaijak tei samung homungni thiti khlaina hodao thansa tonina tei sungmungo ketal hapangni samungno tabuk nailenani bagai nasingjak Bureau Report News